Shima flow. Yeah, it's that Zetsu no Shima flow. Yeah, it's that Zetsu no Shima flow. Hoy les venimos enseñando un nuevo video y este se trata muy diferente a los que hacemos usualmente nosotros. Bueno gente, el día de hoy vamos a salir a las calles y tenemos una bocina. Son aproximadamente creo las 2 de la noche. A ver, sí, No sé si se ve a efectivamente. la cámara, perdón por mi celular roto, es que soy pobre. Pues sí gente, vamos a salir a la calle y en esa bocina trae un audio de la supuesta Llorona. Y vamos a recorrer las calles a ver si qué provoca de miedo. Y pues vamos a empezar. Vamos a darle. Esta vez vamos a hacer una broma. Son en total las 12 de la noche. Una de la noche. Y pues tenemos aquí una bocina. Vamos a hacer la broma de que pasa la supuesta sonido de la Llorona por las calles. Y pues vamos a ver qué puede pasar. Aquí voy. Concéntrate. Velocidad. Soy veloz. Un ganador. 42 perdedores. Yo desayuno perdedores. Desayuno. Tal vez debí desayunar. Un desayunito estaría bien. No. Concéntrate. Velocidad. Soy más que rápido, más que veloz. Soy un rayo. ¡Eso sí que es otra onda! La neta es una mamada. Bueno gente, acabamos de hacer esta broma. Y pues la verdad, pues a mi parecer, sí dio miedo, aunque yo traía la música, el tono de la Llorona. Bueno, a mi parecer sí daba miedo, por si que me estaban correteando. ¿No te parece eso curioso? Es como vieron en el video, nos corretearon los perros. Y pues creo que algunas personas sí se espantaron, sí la escucharon. Los perros nos salieron. Nunca lo sabremos. Estuvo muy feo, la verdad. Si quieres que hagamos una segunda parte de este nuevo video, pues dale like y coméntalo si es que lo quieres. A ver gente, díganme ustedes si no se espantarían con este sonido. Está de No mames, sí es cierto. miedo. Está de miedo, gente. Está de miedo. Y solo lo decimos, pero si lo hacen es otra muy diferente Sí, es cosa. otra perspectiva diferente. Así que gente, pues espero que la hayan pasado bien, se hayan asustado y hasta la próxima.